Tolong! Tolong! Lontong! Tolong! Mengawak ang bahasa sorak minta tolong bantu orang di kajantu kok. Ondeh nih, kepatang dan di kajanjang nih. Hantu ba awak ang lai. Waang kepatang di kajanjang ba kok kini awak minta tolong ya? Ya tarasuyo sampai kini baru nih. Dari kajanjang kepatang tuh tarasuyo sampai kini baru. Jadi aponyo antara so kini ku ada bingung lo dewa ang ko mah. Ku ambo cerita kau nih, enggak ya? Jadi kepatang tuh ambo dikaja di anjang. Ambo panjek batang kayu gadang nih. Oh sudah tuh, batang kayu gadang ba anang panjek kini ko. Ba kok larian kata batang kayu? Iyalah tibu ambo dia ti batang kayu tuh. Tuh? Ambo ndak bisa turun lah nih. Jadi ba alai? Ndak bisa ambo turun lah. Tuh ba jadinya. Ambo japui janjang pulang lah. Jadi waang di batang kayu, janjang lo nang kawang japui. Kalau ndak bisa ambo turun lah nih. Tuh ba alai? Sesudah itu lari ambo langsung pulang nih. Tiba di rumah pintu tak kunci pulau nih. Ambo baik masuk sekali nih. Jalan pintu tak kunci yang masuk. Andai hati-hati saya cari tuang tuh deh. Ya bentuk itu loh cara kami di kampung nih. Ala tibu ambo di dalam nih. Tuh. Taraso paru ambo lapa nih. Ambo singkon tuduang tak barisi itu nih. Ambo baik makan sekanyang-kanyang nih. Ba awak ang sabananya kok. Cari tuang tuh ada masuk dari tadi doh. Yo danga je lah nih, danga saja nih. Lah sudah ambo makan nih setapacak palu ambo ke nih. Taruh ambo ke belakang ambo singkon pintu tampaklah ciliang mandu baranak dua balik dia ambo nih. Heh, ciliang ko nyaman dua bako sampai baranak dua balik. Ayo betul. Atu ba alai. Ambo baik ciliang ko jo batu nih. Haram kok kanai badabuih bunie nih. Sedangkan inyo nak kanai do, bako balabuih. Ayo lah bocor ko mah. Paniang di mana ngajari tua ang babelok-belok. Yo paniang mana kuah. Kok paniang nih adu lagunya mandu baranak dua balik. Kau mana? Kau mendengar nih? Aku lagunya kuah. Masa dulu di zaman Jepang kereta api batu ijo dan masuk tu baru kagadang diangkat orang menjadi datu wadan karajo acuk taopor menjadi kuli sampai ke dapur de orang Jepang mana mau mandor de orang awak bagana mandu. Wadan karajo di rumah jando tersebut di sabana kayo dan gayung jando jasudu imato lamu jolambi eba jodoh juo tapi sayangnya anaknya banyak anak jantan anam laki-laki di rumah jando dan jadi abah kini tersebut Apa nanti sabui mai pin? mandua barana dua balik. Masa dulu di zaman Jepang kereta api batu ijo
Waden masuk tu baru kagadang diang ke orang menjadi datu. Waden karajo acuk taopor menjadi kuli sampai ke dapur. De orang Jepang mana mau mandor, de orang awak bagana mandur. Waden karajo di rumah jando, jando tersebut sabana kayo, dan gayung jando jasudui imato, lamo jolambi bajodoh juo. Tapi sayangnya anaknya banyak, anak jantan anam laki-laki. Di rumah jando dan jadi abah kini tersebut. Apa nanti sabui mai pin? Mandua barana dua bane.